Revolution mane, revolution khe poriborton, swlainani. Tamoni swlainai? Chwng jeta khonyo rijakmani, o ADC hinwi, omono Greater Tipraland swnamnani bagwi chwngni choba, omono chwng naio, omono poriborton, mono revolution, mono chini choba. Kwbangma borok Greater Tipraland ni explanation rikha, ang abono sanani thangya. Laibumani kokno se ang sanai. Ang jokhon 1997 sano East Timor o Geneva o thango, Jati Songho o. A somoyo East Timor prai 150 bochor poradhin tongo. Bongni borok Mister Rama Saptami netritwe borok choba khlai tongo. Chwng bahai ongni poroya jotono thansa wngwi UN ni baranda o chini hai rignai jora, chini hai risa borok phalo, borok abo donation thumo bwrwi rok, ang bo pai tukha risa rignai. Kintu thansa khai choba khlaimani pore, 150 bochorni pore, tai referendum khaimani pore ba plebiscite khaimani pore bo borok 96.97% manwi borok bongni hano kiphilwi mankha, bongni dophano phiyogwi mankha. Omtwi hai kheno East Timor bo jotono kwmai thangmani 100 bochorni poreo Ireland bo bongni hano phirogwi mankha. Onek borok sao, Tiprasa rok kaisa se phano fight khaidi, o hano bai phirok maya, wansa rokno tai rikhlai maya hinwi sao. Ang sao chwng mano, chini hano phirogwi mano hinwi. Tangwi, tamo hai khe mannai? Kwbangma jagani ek somoyo kolobwi khimani ani para bo buini bwsa bai kolobjakmani tini srai srai wngkha. Kwbangma amchai srai srai wngkha. Tamni bisingtwi chini chobani bisingtwino srai srai wngkha le. Tini Sixth Schedule o kono songsthan kwrwi Tripura ADC rinani bagwi. Kintu 1967 sono Tripura Upojati Jubo Somiti achaimani ulo jatiyotabadi andolon khlaimani pore, tai yang khaksa phasingo chini borom gwnang B K Rangkholni hokang kache choba khlaimani yagulo India government Bharatni Songbidhano songsodhon khaiwi chwngno Sixth Schedule ma rikha. Aboni bagwino saka obo choba ma khainai, khama obo choba ma khlainai. Ang la bar bar no saka, saka tiyari bai thangmano khama tiyari tongkho. O khama tiyari no tini ni oro demonstration chini manthaini bagwi. Aboni bagwino takhuk bukhukrok bwkha thwinani kokya. Tabukbo saka bo tongkho, khama bo tongkho. Bodoland to borok bising bai saka bai choba khlaiwi jodi bongni odhikar no segwi nai manjakhai, Manipuri rok BJP, Congress, NPP hinyawi thansa khlaiwi jodi Inner Line Permit tubui manjakhai, chwng Tiprasa khe thansa khai chwng dabi manglak da? Chwngno tubui manlai bwle, aboni bagwino Bubagra sao, norok thansa si wng side, norokni odhikar mannai, norokni sanmani mannai, norok thinangni lama naitugwi mannai, norok bangchi mannai. Aboni bagwino takhuk bukhukrok, ang norokno koinani muchungo, phainai chini bwskang November ni 14 tarik Delhi o je thanani, aboni bagwi norok tiyar wngdi. Chini khorang sudu Khumulwng ya, chini khorang sudu Aguli ya, chini khorang o Delhi o bo, o Tiprasa rok je chitrai tongmani, manjai seklajak tongmani, oboni khorang Delhi o bo kwlwi ma rinai. Aboni bagwino chwng chini chobano mwthagwi tongwi chukla, onek borok sikiriwo, oro jodi chwng andolon khaikhai, Tiprasani bai kok sakhai chwng communal hinjago, chwng sampradayik hinjago. Oro tini kwbangma mukumu bo achugwi tongo kwthang. Sei se tabuk chini Simna kendroni MDC Rabindra Debbarma, 1980 sono danda o romjak phuru bosta kichik bai muthujakha, bwswk bujakha, bwswk jail chakha, obo sakki ang saimano. Chwngno SBI bazar TSF long live hinwi bono khairwo chwngno. Chwngno twi dulai chini Jagadish Debbarma, chini chairman, Umakanta hostel o, Umakanta hostel ek somoyo jatiyotabadi andolonni kaisa camp. Kwbangma borok Umakanta hostel ni no TSF ojama wngwi tini leader rohorkha. Omtwi hai kheno chwng chini bororokno thinangni bagwi, chobani bagwi swlamwi ma kwlangnai takhurok. Chwng chini odhikarni bagwi chwng wansa dara rwkhlai mai hinwi rwkhlai phunuknai chini case Supreme Court o NRC ni. Oro chini borom gwnang BK Rangkhol tongo, chini borom gwnang Jagadish Debbarma tongo, chini Bubagra tongo, Tripura University ni Professor Sunil Koloi tongo, ang tongo, chini NRC ni case o soi khai Supreme Court o wngkha. NRC case o chwng Bharatni Songbidhanni Article 6 abono ontorbhukto khai rikha. O Article 6 o tamo swijak tong, 1948 ni 19 July ni uklogo ulo jara phainai, borok original inhabitant ya. Assam o jodi NRC chalu wngwi mankhai, Tripura haste khe tangwi maya wngnai. Manipur o jodi Inner Line Permit ri mankhai, Tripura haste khe tangwi ri maya wngnai. Obono segwi si ma tongnai, sagwi ma tongnai takhurok bukhurok. Aboni bagwi chwng kiriwi lab kwrwi, chwng chini hani bagwi, chwng mwthangnani bagwi, mwthangjaknani bagwi, chwng kiriya. Ang agi bo sao, chwng silai bai choba khaimani bo sao, chwng agi bo kiriya, tabuk bo kiriya, ang tabuk bo kiriya, ani mungwi kwbangma case tongo. Ang praino 1 tarik eko Jampuijala chini char jona, chini kaisa Apon Debbarma sub zonal chairman bini bo case tongo, tei kaisa sub zonal chairman Suron Debbarma tongo, ani tongo, tei kaisa ni kwbangma Kamalpur ma khasibo, ang phaima khasibo, ani case kwbangma. Ahai phano o dophani kok sai tei kakai, o hani kok sai tei kakai, mokolni muktwi yoro, kha yogo, aboni bagwi ma sao, ma khaprumo. Miyabo ang ani khoroksa choba khaiphuru Monjur Rani Debbarma Khowaini thwi thangkha kok lai phuru. Bini nukhungni borok rok bai malainani muchungjago. Ang oro phainani kok tongmani phaimaniya. Bini nukhungo thang malaikha. Tai khoroksa Matham Koloi NLFT ni bini sak belai khe hamya. Serious. Puisa kwrwi bini rang kwrwi doctor naijagwi maya, miya thangwi bono chubaikha, bono rwkha. Tai ang daitto naiphikha, Matham Koloino ang chikitsa khlainai, bono Silchar o rohornai hinwi, bo Silchar o khainani hinwi. Aboni bagwi takhurok bukhurok, chwng Bubagrani twiphang bai jebole thansa khlaiwi, chwng ADC o achuk phaikha. 2023 o chwng thansa khlaino chwng khomota o phainai, phunugwi rinai. Onek borok sao, Tipra Motha bai khe khomota phainai, onek mantri rok chwngno tentaio, chwngno bengaio. Borokno chwng 2023 o kwbang khai jitiwi kong sadi rinai kong. Borok kong samani yakho. Aboni bagwi takhurok bukhurok ang sanani naio. Je dopha chobano poito thangya, o dopha salsa komorwi thangnai, ar je dopha choba khlai tongnai, o dopha salsa thangnai. Aboni bagwino tini East Timor, tini Ireland borok thangkha. South Africa ni, Dokhin Africa ni President Nelson Mandela tamo sa, "Education is a powerful weapon which you can change the world." Aboni bagwi chwng agi siya, chini borok wasung bisingo jaga prochar tonimani, tabuk phaino tabaikha. Tabuk chini borok LLB pass wngkha, ain porimakha, Bharatni Songbidan porimakha chwng, chwng sikha chini manthai, tamo aboni bagwi tini chwng chirok thogwi mankha, chwng sikit tongkha, tabuk chwng silai hai khe ostro wngwi se chwng tabuk koknani nangnai chini odhikarni bagwi. Aboni bagwino tini oro je phainai, norok jotono sengkrak, norok jotono silai, ekta AK-47 ni je phan, tini oro tongnai borok bo aswkno phan. Aboni bagwino takhurok bukhurok, chini choba, chwng continue ma khlainai, chwng continue khe jodi khlaiya hwnkhe kai, chwng salsa komorwi thanai, o komornani lamao, o swngcharo chini, nini next generation no chwng bahai khe thakmani khlainai. Aboni sai, chwng jodi choba khlaiwi thwikha kai, salsa laibumao nini ani jotoni mung tongnai. Aboni bagwino chwng chini dopha o hani bagwi chwng choba ma khlainai. Ang tai bisi sanani nailiya, ahai na ahai, norokno kaisa kok kwcharwi ang sanani. chini regional party ni ojamarok, even Baichung Bhutia bo aro bason rinani kok tongo hwnwi ang khwnao. Aboni bagwi chwng aro jotono thangna. Tini oro belai kheno chwng mwchangkha. Chini bukhuk Patal Kanyani demonstration o bo ang bubagra bai khnai thang thangkha. Aro bo chwng borok bai himlaikha. Hingkha khai bono chwng tini ang o demonstration ni bisingtwi koboknai phaidi bukhuk alada khai ta wngnai. Nwng o hani bwsa, chwng o hani bwsa, chwng thansa khe no choba khlainai. Phaidi, lachinani kok kwrwi, nini kuno dukho tongkhai, nini sanmani muchungmani tongkhai, nwng tongkhai, phaidi, chini bubagra phaidi, chini bubagra maya gwnang, bo jotono no hamjago, jotono no khairogo, jotono no chubao. Tai takhurok bukhurok, chini o demonstration tini no bwdwi painai, kani ukulok teibo kok kaham kaham sanai, teibo chini laibumani kok rokno no sanai, mwswk sawi no, ahai no ahai, norok jotono kwrak phan kwrak wngwi tongdi, sengkrak wngwi tongdi, sengkrak jibon tongdi, mwswk sawi nani kok mwthakha, jotono no khulumbaikha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.